tuk chok nu mule Vawiin nun kong Hruaitu atan Petera sermon kan ngai thladon anga Tlemina sei tham dewa wangin PART-1 le PART-2 in kan then le don nia tirko te thil ti bung ni chang som pali le chang som ni pakhat in kar atang hianin pathian thu kan zir ho le don ani tlemin ka hritlang dewa ka o hi ngai thak a hat thak dewa ni po in min lo hrethiam le ram don nia tirko te thil ti bung ni chang som ni pakhat thu lo ngai thla le masa ila tin heti he ani anga tu po lalpa ming lama piang chu an himang ati e ati kha lalpa na thu mal somro se amen tirko te thil ti bung nia khan atir te tangin tharau thianglim lo thlen thu kan zir chho ngara tukina hian chang som pali atangin kan zir dona tharau thianglim lo thlen hun hi jek tu rang tele Bible le lin thara po hianin jing dar kuwa ti in an soya adik melvia vani alo thlen hian an za an chan feka wangin juda mi puite hian wain tharruya an pu'a Petera hian aron sui fiatani ti chuan juda iskariota ai o tu tur an thlan mathia tiamin Petera le zirtir som pakhat te chu an ding chuaka ti chuan Petera chuan mi puite chu athu soingun taka ngai thlaturin a han som masate te a tuk chuan ei kham vel to jingdar kwa chawa wain rui chu judakal charatan thilin me lo takani a chuwang chuan Petera hian chu tiang anga zuru yan nilova zoela nena lalpan ninununga ami te nena atharau thianglim ale tur thu Joel abung ni chang som ni pariat le chang som thum pani inkara asui kha tuna anton me khi ani ti thu kha an puang chuak ta ani zol ne te kaltlanga lalpan alo puan lok khen dik na chu tun hun he ni e a han ti ta ani tinung tu chu tharau thiang limani a lalpan Isu Krista kaltlanga sual le anatho lakata min tlan to awangin rin na alalpa lam hoya piang te chu chanda mani don ti in sarmon ro pui tak mai apuang chun zom ta zelani chung lam wana te nuai lam leya te chin chhe na min nu chhe don ani ti te asui zela heng hi lalpa chhe lo zol nei te kal tlanga hril lok na thu te ni a ni thima achanga thla thisina achanga lalpa ni ro pui tak le ming thang tak chu alo thlen ma in Krista churing ve turin asom ta ani chang som ni pakhat na hian Joel abung ni chang som thum pani thuron la chuakin tu po lalpa ming lama piang chu an himang ti thu aron soya lalpa ro rel na ni judgment day anai to wangin tun present day hi hun rang kachak khongai na hun lalpa ming lama harin na a alam hoya chan damna kan la chan ram hun ani to ahman mu angaya ni ti thu aron suyani Petera hian chan damna kailon poimo tak aron tar langa lalpa ming lama piang chu an himang ti ina suya heta hian amizo tong lama chuan rin na thu asoi lang chi lawa amai ro chu lalpa ming lama wang ringota chandam na hi chan thei angin alang theya tlemin soifi angain ka ria a kan zir chiang le zul don what study toite in kan nei tel don ani he thu lalpa ming lama piang ti hi Greek grammar lama chuan verb thil ti ania wangin appeal ngen ti emo kholapon ko ti in ale lin theya a omjia chu German tonga anrufen antiang devin to invoke the insap khavin an letlinga to invoke the omjia chu tong traya ngen ti emo tong traya chan puina dil tia lelin theya niang chu chumi omjia chu lalpa ming lama piang ti omjia chu mi hringin chan dama turin mi hringin ama thil thati aring tok to lova
ain ring zo lova athil thati manga chandam na chang theya in ngai na alo ne thina kha ama in rin tok na lo tle chamta a lalpa a arin na angat to ti na ani chuchurin na faith kan ti hi ani ta chi abokani tukin devotion na kan zirlaya ta na poimo berlai chu chandam na kong rin na thu hiani a Polan Timothy ne na ale khathona khan lalpa minglama piangin sual kalsan ro se atiangin rin na amialu chuan asul na mun chu sanin mun thar Krista ne na ain tulu ta sual nen anin thin James Maclen kia chuan rin na chu pathian ngen chan na ni a pathian ngen chan na hi ma ni in rin tok na abo nuwa chau a tran ve thei alo ti a vena hian ma ni theina le fel na te mi thil tam takan lo pek to na le mi kan lo tran pui to na te le kan thil thati te da tha in lalpan kan ta na Isu Krista kal tlanga thil tha min ti sakhi thir ta ila ke ma ni thil thati ni lavin lalpa ngen chanin Krista na thoa in ngatin rin na tak taka lu tila kan chunga lalpan ke ni ninununga mi te hena hian atharau thianglim aron le to hi aron tir nge yanga tharau dik tak changin nundan dik lote kan kalsan theyang zoram thar hi aran pa a besi chiam chia ke ka ngai lova achunga kan politician te kan ram Hruaitu te le kan bureaucrats kan ti sarkar na thok million hote kan pian thar huna pian thar na dik taka sual kalsana Krista nun thar atak taka tharaw kan zoma kan nei nuwa chia zoram hian mel thar amuang chuti ani lava leilung thar ringot he achunga asong bol tu te an thar lo chuan athar tak tak thelo zoram thar hi acheng te kan pian thar huna atharang kan ram Hruaitu te le officer te ta na te po tong trai sakila vena hian kan zirlai ta na poimo ber chu lalpan ninununga ami te ne na atharau thianglim ma leidon tia seikha tharau thianglim thlen ni a khana lo thleng to a vena hian chu tharau thianglim chu pek kan ni to a min chen chil me kani keima nia ti sa thil le khovel thilin tharau thianglim zalen na tur anek tom thina tharau azalen theilova chuwang chuan keima ni bok hian ril rolama har sat na te thamuan lo na te kan nei pha thina ni vena hian lalpa minglama piang in sual kalsanin lalpa minglama piang te kan him theina turin lalpa minglam tu te lalpa ne na in tulu je langu lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian Petera sermon tharau thianglim lo thlen niami kha kan zirme kani vena hian athucha masa kan ngai thla a naktuk lama hian aya poimo zok mi sangthum zet maina ring tu baptisma an lo chan chho dan te kan la zir don ani lalpa tukina hian kan du ber chu lalpa minglama piang te an him theina tur thu min ko muwa hian minglam satlia mai ni lava tong chaya i khongai na dila itran puina dil ani ti in kan puang chuak ani khongai takin vena hian nangma minglama piang ten sual kan kalsan theinan tharawin min tran puila khongai takin he thu cha mang hian kan za in min ti har thar le hlomang che min mangai tu lali so Krista mengin inena kan rundile amen.